Bonsoir. Je ne vous dis pas bonne nuit. J'aurais peur que vous soyez autorisés à vous endormir au début. Et merci à tous d'être là pour cette conférence lecture sur les scènes de nuit dans le théâtre shakespearien. Alors cette conférence lecture se tient dans le cadre d'un partenariat, entre l'Institut de recherche sur la Renaissance, l'âge classique et les Lumières, l'IRCL, et la Maison Louis Jouvet, qui est l'École nationale supérieure d'art dramatique de Montpellier. Et je voudrais en profiter pour remercier Richard Moutou pour son accueil, toujours très chaleureux, ainsi que l'accueil que nous réserve toute l'équipe de la Maison Louis Jouvet. Je voudrais remercier Julie Méjean qui nous a accompagnés sur ce projet avec beaucoup d'enthousiasme et de bienveillance. Merci Julie. Et je voudrais remercier toute l'équipe de l'IRCL qui est partie prenante de tous ces projets. Cette conférence lecture s'est construite dans le cadre d'un séminaire de recherche, séminaire de recherche du master d'études anglophones à l'université Paul Valéry, Montpellier 3. Un séminaire sur les scènes de nuit dans le théâtre shakespearien. Et ce séminaire est une première étape vers un projet scientifique qui débouchera sur un colloque festival en partenariat toujours avec la Maison Louis Jouvet et avec le Printemps des Comédiens. Alors cette première étape, cette idée de conférence lecture, en fait, c'est une proposition de Richard Moutou, c'est une belle idée. Une belle idée pour essayer de faire dialoguer recherche artistique et recherche scientifique. Donc nous nous sommes posé un certain nombre de questions dans ce séminaire. Nous nous sommes demandé comment on pouvait construire un objet scientifique, comment on pouvait construire un objet scientifique collectivement, en équipe, ce qui est le propre de la recherche, comment on pouvait le construire dans l'interdisciplinarité, c'est-à-dire se confronter avec d'autres équipes qui travaillaient sur les mêmes objets, le théâtre par exemple, le théâtre shakespearien, mais dans une perspective et avec une méthodologie complètement différente. Et c'est un peu le résultat de ce dialogue que nous allons essayer de vous présenter ce soir, donc un dialogue entre les comédiens de la Maison Louis Jouvet et les étudiants de Master 1 et aussi quelques étudiants de licence 3 qui nous ont prêté main forte. Et enfin, cette thématique, pourquoi les scènes de nuit dans le théâtre shakespearien, cette thématique, elle a une histoire à l'IRCL, puisque le professeur Jean-Marie Maguin a publié un ouvrage sur le sujet des scènes de nuit dans le théâtre shakespearien et de ses prédécesseurs. Et ça commence comme un paradoxe, la nuit au théâtre. Ça commence par un paradoxe parce que le théâtre, c'est étymologiquement le lieu d'où l'on voit. Le spectateur, c'est celui qui regarde. Donc, représenter la nuit au théâtre, faire obstacle au voir, ça commence par un paradoxe, une tension à laquelle nous avons voulu nous frotter, nous avons voulu explorer par quels tours et détours Shakespeare utilisait la nuit, lui donner des fonctions dramatiques, comment on avait différentes variétés de textures de la nuit qui se donnent à voir, à entendre, à toucher même dans certaines pièces. Et donc nous avons essayé de traverser le corpus shakespearien, les étudiants ont constitué un corpus en piochant des scènes de nuit dans la comédie, la tragédie, la pièce historique. Ils ont proposé ce corpus et une dramaturgie aux comédiens qui, eux, se sont appropriés ces textes et essayent de nous les donner à entendre, les font sonner, résonner, bref, les mettre en voix. Et je voudrais terminer par des remerciements justement aux étudiants de Master 1, de licence 3 et aux comédiens parce que c'est un beau cadeau qu'ils nous font ce soir. Vraiment, on a travaillé dans une ambiance, une très chouette ambiance. Et moi, j'ai vraiment beaucoup apprécié ce travail d'interdisciplinarité. J'ai trouvé que c'était très enrichissant. Voilà, donc je vais terminer là-dessus. Je vais passer la parole à Rémi qui va vous présenter la première lecture. Donc la première lecture que nous allons entendre est tirée de l'acte inaugural d'Hamlet. En cette scène, les sentinelles montent la garde au château d'Elsénor contre l'envahisseur, mais aussi pour guetter le fantôme du père d'Hamlet. La nuit est très présente, nuit de froid, nuit de peur, qui engendre des visions et des apparitions. Voici venu le temps de nuit des sorcelleries, qu'en baillent les cimetières, et que l'enfer lui-même souffle la contagion sur ce monde. Well, good night. Le froid est vif. Give you a good night. Il est minuit sonné. Va te coucher, Francisco. Give you a good night.
Cette chose est-elle de nouveau apparue cette nuit? Last night of all. Cette terrible vision que par deux fois nous avons eue. Oh, dans la nuit hideuse. Je suis bouleversé de froid et de stupeur. This time of night. The minutes of this night. Tonight. Who's there? Stanhope. Who's there? Qui es-tu? Toi qui usurpes ce temps de nuit par le ciel, je te l'ordonne, parle. Mark me. Écoute-moi. My hour has almost come. L'heure est presque venue. When I too sulphurous and tormenting flame must render of myself. Je dois retourner au supplice des flammes sulfureuses. Ne me plains pas, mais prête une oreille attentive à ce que je vais révéler. Pity me not, but lend thy serious hearing to what I shall unfold. Je suis l'esprit de ton père, condamné pour un temps à arpenter la nuit et le jour à jeûner dans mon cachot de flammes jusqu'à ce que les noires fautes commises de mon vivant soient brûlées et purgées. S'il ne m'était défendu de dire les secrets. Maintenant, Hamlet, écoute. On m'a fait croire que, dormant dans mon verger, un serpent m'a piqué. L'oreille entière du Danemark est, par un récit contrefait de ma mort, grossièrement trompée. Mais sache, noble fils, que le serpent dont la piqûre a tué ton père porte aujourd'hui sa couronne. Ton oncle venge son meurtre infâme et contre nature. Meurtre très infâme comme il l'est toujours, mais celui-ci vraiment infâme, pervers et contre nature. Adieu. Adieu. Souviens-toi de moi. Remember me. Le fantôme père d'Hamlet, venu réclamer sa vengeance, est la figure emblématique de la tragédie de revanche. Il suscite la question « Who's there ?» Qui est là ? Que l'on vient d'entendre. Cette question fait écho à « What are thou ?» Qui es-tu ? Cette question est celle de l'altérité, bienveillante ou menaçante. Elle s'adresse au public. Qui est là? Qui est dans la salle ce soir? Et par là même, désigne le rendez-vous théâtral, met en place le contrat de spectacle et pose la question sur le théâtre. La nuit permet la théâtralité et permet de s'interroger sur le théâtre. La nuit montre que voir ne va pas de soi. C'est une éducation du regard du spectateur. Myriam va maintenant vous présenter un autre type de nuit. Si Hamlet marque le début de la période sombre de Shakespeare, le Roi Lear est considéré comme sa tragédie la plus noire. La scène qui va être vue est une scène de tempête, située au milieu de la pièce, en son point de tension maximum. La nuit a une double fonction. Elle est spectaculaire. La tempête nocturne se construit dans la tête du spectateur grâce au pouvoir des mots et à l'architecture sonore du passage qui stimule son imagination, comme en attestent les nombreuses allitérations présentes dans cet extrait. La nuit se donne à entendre. La nuit favorise également l'introspection et le spéculaire. La tempête fait basculer la pièce dans la tragédie. Lear amorce une plongée intérieure qui déclenche sa folie et le constitue progressivement en héros tragique. De manière significative, le passage commence à nouveau par une question. Who's there, besides foul weather? Qui est là, à part le mauvais temps? Un homme dont l'esprit est comme le temps très tourmenté. This night. Cette nuit, où l'ours affamé par ses ursaux ne quitte pas sa tanière, où le lion et le loup en ventre creux tiennent leur fourrure en sec, ils courent, la tête nue, et vous tout l'univers à la destruction. Blow winds and crack your cheeks. Rains blow you cataracts and hurricanes. Spout till your drenched our steeples. Drown the cocks. Vous, sulfureux éclairs, fronds comme la pensée, avant-coureur de la poudre qui fend le chêne, brûlez ma tête blanche. Et toi, tonnerre qui tout ébranle, aplatis l'épaisse rotondité du monde, fracasse les moules de la nature, disperse d'un seul coup tous les germes qui font l'homme ingrat. Revel thy vengeful, speak fire, spout rain. Ni pluie, ni vent, ni tonnerre, ni feu ne sont mes filles. Vous et moi, je ne vous taxe pas de cruauté, je ne vous ai jamais donné de royaume, appelez mes enfants, vous ne me devez aucune soumission. Que se déverse donc votre horrible plaisir. Me voici votre esclave, pauvre vieillard, infirme, faible et méprisé. Et pourtant je vous appelle ministre servile, vous qui liguez à deux filles perfides lancées d'en haut, vos bataillons contre une tête si vieille et si blanche. Oh, oh, c'est infâme. Même les êtres qui aiment la nuit n'aiment pas des nuits comme celle-ci. Les cieux courroucés et souvent jusqu'aux rôdeurs des ténèbres leur font garder leur tanière. On a une belle nuit pour refroidir une courtisane. La tyrannie de la nuit en plein vent est trop rude pour que notre
peinture la supporte. Mes esprits commencent à tourner, cette tempête dans mon esprit fait que mes sens n'éprouvent plus rien d'autre que ce qui se bat ici, l'ingratitude filiale. Cette nuit glacée va tous nous changer en fou et en dément. Minuit, l'heure du crime. Alors que Macbeth et Lady Macbeth... Come, thick night. Viens, épaisse nuit. Enveloppe-toi des plus sombres fumées de l'enfer. Que mon couteau pointu ne voit pas la blessure qu'il fait. Que le ciel ne vienne pas épier à travers la couverture des ténèbres pour me crier « Arrête, arrête !» Avant que la chauve-souris n'ait pris son vol feutré, avant qu'à l'appel de la noire écate, le scarabée né dans la fange, de son bourdon sourd, n'ait sonné le glas somnolent de la nuit, sera exécuté un acte de terrible mémoire. Come, ceiling night. Viens, nuit qui coule nos paupières. Aveugle l'œil tendre du jour compatissant, et de ta main sanglante et invisible, annule, et déchire ce grand pacte qui me tient ligoté. La lumière s'épaissit, et le corbeau gagne de l'aile le bois ténébreux. Les bonnes créatures du jour somnolent et s'assoupissent, et les noirs agents de la nuit vers leur proie se hérissent. Mes paroles t'étonnent, mais reste calme. Ce qui a commencé dans le mal s'affermit par le mal. Étoiles, voilez vos feux, que la lumière ne voit pas mes désirs ténébreux. Que l'œil se ferme devant la main, et qu'elle fasse ce que l'œil aura peur de regarder en face. Voilà deux nuits déjà que je veille avec vous. Quand, pour la dernière fois, a-t-elle marché dans son sommeil? Pourtant, il y a encore une tâche. Out some spot, out I say, one, two. Alors, c'est le moment d'agir. L'enfer est ténébreux. Fire, my lord, fire, soldier in the field. Pourquoi aurions-nous peur de qui le saurait quand nul ne peut demander des comptes à notre pouvoir? Mais qui aurait cru que le vieil homme avait en lui tant de sang? Quoi? Ces mains-là ne seront jamais propres? No more of that, my lord, no more of that! You mumble the starting là. Il y a encore cette odeur de sang. Tous les parfums de l'Arabie ne pourront purifier cette petite main. Oh, oh. Lavez-vous les mains, put on a mug on. N'ayez pas l'air si pâle. Attendez, yet again. Banco est enterré. Il ne peut pas sortir de sa tombe. Too bad, too bad. On frappe à la porte. Come! Come, come, donnez-moi la main. What's done cannot be undone. Ce qui est fait ne peut être défait. Oui, tu pètes, tu pètes. Un tiers de l'action de Macbeth est nocturne. Lorsque la nuit n'est pas physiquement là, elle est invoquée, convoquée dans le dialogue par les Macbeth, comme nous avons pu l'entendre dès la première phrase de la lecture. Viens, épaisse nuit. La nuit est donc plus qu'un cadre spatio-temporel. Elle donne corps au texte, mais prend également corps sur scène. Elle est palpable, tangible, épaisse. Elle a la texture d'un manteau, d'une couverture. Nous, spectateurs, sommes témoins de son épaississement. Nous l'avons vu, la nuit est personnifiée. Complice des Macbeth, elle dissimule leur crime sous son voile. C'est dans l'obscurité, c'est dans la solitude, l'intimité de la nuit, que les Macbeth éprouvent le doute, les scrupules. Ils sont hantés par leur crime. Elle les mène à la folie. Et Lady Macbeth finira par en mourir. Épaisse et noire, la nuit est aussi une métaphore de la représentation théâtrale qu'elle défie, tout comme elle défie le regard du spectateur. Après la tragédie, nous allons maintenant aborder la pièce historique de Richard III. Elle vient terminer la première tétralogie de Shakespeare. La pièce met en scène l'ascension et la chute du règne de Richard III, qui correspond à la fin de la guerre civile déchirant l'Angleterre du XVe siècle, la guerre des roses. La scène qui va être lue par Florent et Mathias se situe sur le champ de bataille de Bosworth, la nuit qui précède le dernier combat. Richard III s'est retiré dans sa tente pour prendre un peu de repos. Les fantômes de tous ceux qu'il a fait assassiner ressurgissent pour lui annoncer sa mort prochaine, pour lui faire son procès. C'est hanté par ces apparitions que Richard harangue son armée et se dirige vers sa propre mort. Despair and die. Have mercy, Jesus! Soft, I did not dream. Oh, lâche conscience comme tu me tortures. Les lumières brûlent bleues. C'est à présent la morte minuit. De froides gouttes de peur se fichent sur ma tremblante chair. Quoi? Ai-je peur de moi-même? Il n'y a personne d'autre ici. Richard aime Richard, à savoir, je suis moi. Is there a murderer here? No. Y a-t-il un meurtrier ici? Non. Ici. Moi. Alors fuyons. Quoi? Me fuir moi-même? Pour quelle raison de peur que je me venge? Quoi? Moi-même, de moi-même? Je suis un scélérat. Non, non, je mange, n'en suis pas un. Bouffon! De toi-même, parle honnêtement, bouffon, ne te flatte pas! Ma conscience a mille langues différentes.
Et chaque jour raconte une histoire différente et chaque histoire me condamne comme scélérat. Perjury, perjury in the highest degree! Absolument tous les péchés, tous commis au suprême degré, se pressent à la barre et crient tous coupables! Coupables! Guilty! Il me semble voir les âmes de tous ceux que j'ai assassinés venir à ma tente et chacun menaçant appeler la vengeance de demain sur la tête de Richard! Allons, messieurs, chacun à son poste. Ne souffrons pas que des êtres bavards effraient nos âmes. Conscience n'est qu'un mot à l'usage des lâches. Inventé tout d'abord pour tenir les forts en respect. Que nos bras vigoureux soient notre conscience, nos épées notre loi, en marche. Allons-y bravement. Jetons-nous dans la mêlée main dans la main, sinon pour le ciel, du moins pour l'enfer. Yeah! What shall I say more than I had inferred? N'oubliez pas qui vous devez affronter. A sort of vagabonds, rascals and runaways, a scum of Britain, misérables bouseux de leur pays et qui auraient vomi pour les vouer au désespoir et à une mort certaine. Vous dormez tranquille, ils apportent le trouble. Si nous sommes vaincus, soyons-le par des hommes, et non par ces bâtards bretons que nos pères ont dans leur propre pays battus, boxés, rossés, et dont ils ont fait dans l'histoire les héritiers de la honte. Shall these enjoy our lands? No! Lie with their wives? No! Many shall do that? No! I hear the drum. Fight, gentlemen of England! Fight, bold yeomen! Draw archers! Draw your arrows to the head! Spur your bright horses hard and ride in blood! Amaze the Vulcan with your broken steeds! Yeah! Cette nuit qui clôt Richard III synthétise toutes les autres nuits qui viennent d'être évoquées. C'est une nuit de froid, de peur, de violence extrême. C'est une nuit de conflit. Celui qui se livre sur le champ de bataille, mais aussi celui qui divise Richard et le confronte à sa propre conscience. Conscience, un mot qui revient régulièrement dans la lecture de Florent. C'est parce que la nuit a cette capacité à transformer la conscience de Richard au champ de bataille qu'elle acquiert une dimension tragique. Il n'y a pas d'autre issue au conflit tragique que la mort. La nuit tragique est celle qui rappelle la transgression de Richard et le confronte à sa propre mort. C'est aussi une nuit de théâtre, un théâtre d'ombre qui hante la scène intérieure de Richard. Son plateau du dedans, comme disait Ionesco. Dans le théâtre shakespearien, l'ombre est une métaphore fréquente de l'acteur. Les codes de la guerre croisent ceux du théâtre. Par exemple, la tente dans laquelle se retire Richard rappelle le sens premier de la scénée antique. La tente qui sert de loge aux comédiens, avant de désigner par extension la scène où ils jouent. Autre exemple. Les trompettes qui sonnent l'alarme sont aussi celles qui appellent les spectateurs au théâtre, à l'époque de Shakespeare. Les codes de la nuit et ceux de la guerre se combinent pour à la fois déconstruire et décupler la dimension spectaculaire du théâtre. S'interroge une dernière fois. Entre Othello avec un flambeau. Le démon est endormi dans son lit. Telle est la cause. Telle est la cause, mon âme. Je n'ose pas la nommer devant vous, chastes étoiles. Telle est la cause. Pourtant, je ne veux pas verser son sang, ni déchirer cette peau plus blanche que la neige et lisse comme l'albâtre des tombeaux. Pourtant, elle doit mourir, sinon elle trahira d'autres hommes. Éteindre cette lumière, et puis éteindre cette lumière. Si je souffle sur toi, ministre de flamme, je peux restaurer ta lumière si le regret me vient. Mais si je souffle sur toi, toi, le modèle achevé de la nature parfaite, je ne sais pas où est le feu prométhéen qui peut ranimer ta lumière. La rose, une fois cueillie, je ne peux plus lui rendre sa croissance vitale. Elle ne peut que se faner. Je veux la respirer sur la tige. Souffle embaumé, qui pourrait presque persuader la justice elle-même de briser son glaive.
Encore une fois. Sois ainsi. Quand tu seras morte, je vais te tuer et t'aimerai après. Jamais chose si douce ne fut aussi fatale. Il faut que je pleure. Mais ce sont des larmes cruelles. Ce chagrin est céleste. Il frappe quand il aime. Elle s'éveille. Who's there? Othello est une tragédie de l'intime. La nuit y est celle du quotidien. C'est la nuit du couple. C'est la nuit de l'intimité érotique. Qui est attaquée, corrompue et détruite par une autre sorte de nuit. La nuit traîtresse. La nuit qui donne la perte, qui dénote la perte des repères. L'aveuglement, la violence, la perdition de l'âme. Le lit conjugal est au centre de cette scène. Il a souvent été évoqué dans le texte en tant que lieu du scandale, en tant que site de l'éros qui rejette les conventions, en tant que métaphore du triomphe de l'amour. Dans la dernière scène du dernier acte, nous le voyons pour la première fois. Au moment où la tragédie s'accomplit, le symbole du lien amoureux est mis en parallèle avec le tombeau. La lumière, la flamme, le feu prométhéen, c'est la vie, fragile et éphémère. C'est l'amour qui consume et se consume. C'est la dernière lueur qui vacille au fond de l'âme d'Othello. Le triomphe des ténèbres, c'est celui de la mort et de la damnation. La nuit des désastres triomphe de la nuit des amants. Mais doucement, quelle lumière jaillit par cette fenêtre. Voilà l'Orient et Juliette et le soleil. Lève-toi, belle aurore. Et tu la lune jalouse qui déjà languit et pâlit de douleur parce que toi, sa prêtresse, tu es plus belle qu'elle-même. Son regard parle et je veux lui répondre. Ce n'est pas à moi qu'elle s'adresse. Deux des plus belles étoiles du ciel, ayant affaire ailleurs, adjurent ses yeux de vouloir bien resplendir dans leur sphère jusqu'à ce qu'elle revienne. Ah, si les étoiles se substituaient à ses yeux en même temps que ses yeux aux étoiles, le seul éclat de ses joues ferait pâlir la clarté des astres. Comme le grand jour, une lampe, et ses yeux, du haut du ciel, darderaient une telle lumière à travers les régions aériennes que les oiseaux chanteraient croyant que la nuit n'est plus. Voyez comme elle appuie sa joue sur sa main. Oh, que ne suis-je le gant de cette main, je toucherai sa joue. Hélas. Elle parle. Oh, parle encore, ange resplendissant, car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête comme le messager ailé du ciel. Quant aux yeux bouleversés des mortels qui se rejettent en arrière pour le contempler, ils devancent les nuées paresseuses et voguent sur le sein des airs. Oh, Roméo, Roméo, pourquoi es-tu Roméo? Renie ton père et abdique ton nom, ou si tu ne le veux pas, jure de m'aimer et je ne serai plus une Capulet. Je te prends au mot, appelle-moi seulement ton amour, et je reçois un nouveau baptême, désormais je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi qui, ainsi caché par la nuit, viens te heurter à mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom, Sainte Chérie, m'est odieux à moi-même parce qu'il est pour toi un ennemi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. Mon oreille n'a pas encore aspiré sans paroles proférées par cette voix, et pourtant j'en reconnais le son. N'es-tu pas Roméo et un Montaigu? Ni l'un ni l'autre, belle Vierge, si tu détestes l'un et l'autre. S'ils te voient, ils te tueront. Hélas, il y a plus de péril pour moi dans ton regard que dans vingt de leurs épées. Que ton œil me soit doux, et je suis à l'épreuve de leur inimitié. Je ne voudrais pas pour le monde entier qu'ils te vissent ici. J'ai le manteau de la nuit pour me soustraire à leur vue. D'ailleurs, si tu ne m'aimes pas, qui me trouve ici? J'aime mieux ma vie finie par leur haine que ma mort différée sans ton amour. Quel guide as-tu donc eu pour arriver jusqu'ici? L'amour, qui le premier m'a suggéré d'y venir. Il m'a prêté son esprit et je lui ai prêté mes yeux. Tu sais que le masque de la nuit est sur mon visage. Sans cela, tu verrais une virginale couleur colorer ma joue. Quand je songe aux paroles que tu m'as entendu dire cette nuit, ah, je voudrais rester dans les convenances, je voudrais nier ce que j'ai dit. Mais adieu les cérémonies. M'aimes-tu? Je sais que tu vas dire oui et je te croirai sur parole. J'aurais été plus réservée, il faut que je l'avoue, si tu n'avais pas surpris à mon insu l'aveu passionné de mon amour. Pardonne-moi donc et n'impute pas à une légèreté d'amour cette faiblesse que la nuit noire t'a permis de découvrir. Juliette! J'entends du bruit dans la maison. Cher amour, adieu. J'y vais, ma nourrice! D'où Montaigu, sois fidèle. Attends un moment, je vais revenir. Oh, céleste, céleste nuit, j'ai peur comme il fait nuit que tout ceci ne soit qu'un rêve, trop délicieusement flatteur pour être réel. Trois mots encore, cher Roméo, et bonne nuit cette fois. Madame! J'y vais, tout à l'heure! Mais si ton arrière-pensée n'est pas bonne, je te conjure... Madame! À l'instant, j'y vais! De cesser tes instances et de me laisser à ma douleur, j'en verrai demain. Par le salut de mon âme. Mille fois bonne nuit. La scène à laquelle vous venez d'assister est la fameuse scène du balcon de Roméo et Juliette. C'est la nuit qui scelle leur destinée tragique.
Ici, la nuit revêt presque un rôle de personnage. D'abord parce qu'elle protège les protagonistes. C'est confiné dans l'intimité de la nuit que Juliette se sent suffisamment en confiance pour livrer ses sentiments et ses doutes quant à la querelle qui sépare leur famille. C'est aussi protégé par la nuit que Roméo peut se glisser chez ses amis pour courtiser leur fille. Et enfin, c'est protégé du masque de la nuit qui peuvent oublier leur nom et imaginer avoir un futur ensemble. C'est aussi, comme dans Othello, la nuit du couple et des amants. Ils se jurent un amour sincère et ils oublient leur histoire familiale. On a entendu leur déclaration d'amour et Juliette s'est déjà acquise sans qu'il y ait pour autant de relations charnelles à ce stade en lui disant qu'il n'a pas besoin de la conquérir. Enfin, c'est une nuit introspective. Ils s'observent l'un l'autre, mais aussi eux-mêmes. Dans son monologue, Juliette se livre à une introspection où elle étudie chacun de ses sentiments. Et Roméo est complice du public lorsqu'il s'adresse à Juliette sans qu'elle sache, sans qu'elle ne l'entende. Et Juliette parle de Roméo sans savoir qu'il est à portée d'oreille. Et c'est cette ironie dramatique qu'on retrouve dans la très célèbre « Oh Roméo, Roméo, wherefore art thou, Roméo ?» Comme Morgane vient de l'expliquer, la nuit dans Shakespeare peut prendre une dimension érotique avec la nuit des amants, mais elle peut aussi être vecteur de confusion, de magie et d'humour, comme le montre l'acte 3, scène 1 du Songe d'une nuit d'été. On y retrouve le personnage de Bottom, un humain, transformé en âne par Huck, une fée. Sa transformation lui confère une tête d'âne, qui se dit ass head en anglais, d'où le jeu de mots entre tête d'âne et tête de cul. Ses compagnons effrayés fuient dans les et Bottom se retrouve seul dans les bois. Il rencontre alors Titania, la reine des fées, qui sous les effets d'une potion tombe aussi amoureuse de lui. C'est alors une déclaration d'amour. Je vois leur friponnerie. Ils veulent me faire tourner en bourrique pour m'effrayer. Si possible. Mais je ne bougerai pas d'ici, quoi qu'ils puissent faire. Je vais marcher ici de long en large et je chanterai pour qu'ils entendent bien que je n'ai pas peur. The owl shall cock so black of hue with arm and stony bill. The thrall so wish is not so true, the wren with little quill. De quel ange me réveille sur mon lit de fleurs? The finch, the sparrow and the lark, the pension could gray. There's not so many among those smart, and there's not answer nay. Car en vérité, qui voudrait gaspiller son esprit à répondre à un oiseau aussi stupide? Qui voudrait donner le démenti à cet oiseau, même s'il criait « Cocu, cocu, à tue-tête » Je t'en prie, tendre mortel, chante encore. Mon oreille est enamourée de ta voix, et mon œil est captif de ta forme. Et le pouvoir de ta beauté m'entraîne, dès le premier regard, à te dire, à te jurer que je t'aime. Il me semble, madame, que vous avez bien peu de raisons pour cela. Et d'ailleurs, à dire la vérité, la raison et l'amour ne vont guère de compagnie de nos jours. C'est grand dommage que d'honnêtes voisins ne tentent pas d'en faire des amis. Voyez, je peux être piquant en les prenant. Tu es aussi spirituel que tu es beau. Ni l'un, ni l'autre. Mais si j'avais assez d'esprit pour en sortir de ce bois, j'en aurais assez pour me tirer d'affaire. Ne désire pas sortir de ce bois. Que tu le veuilles ou non, ici tu resteras. Je suis un esprit d'un rang peu ordinaire. L'été est toujours au service de mon empire. Et je t'aime. Aussi, viens avec moi. Je te donnerai des fées pour te servir. Et elles iront te chercher des joyaux au sein des profondeurs. Et te chanteront, lorsque tu dormiras sur une couche de fleurs, des chansons. Et moi, je purgerai si bien ta grossièreté de mortel que tu pourras aller comme un esprit de l'air. La nuit dans ce passage permet deux phénomènes qui sont liés. Tout d'abord, la reprise d'une scène sérieuse, celle du balcon, sur un ton plus léger, comique, voire même parodique. Elle permet aussi le mélange et la rencontre entre deux mondes opposés, celui des fées et celui des hommes. Cette rencontre entre deux mondes est présente dans Roméo et Juliette, avec par exemple les familles opposées, celles des Montaigu et des Capulet. Le parallèle est fait ici avec le monde des fées et des hommes. Juliette demande aussi à Roméo de renier son nom, comme Titania se propose de purger la grossièreté mortelle de Bottom. En somme, là où Roméo et Juliette nous proposent une émouvante sérénade romantique, le songe de nuit d'été nous propose une chanson grivoise et des sous-entendus lubriques peu subtils. Shakespeare
montre alors sa capacité à écrire et réécrire un sujet, de construire et déconstruire à sa volonté. Je laisse la parole à Isabelle qui va vous parler de la scène suivante. This scene is a night of the carnivalesque, a night of chaos, and a night of confusion. Everything is turned upside down. Lysander no longer loves Hermia. Instead, he loves Helena. Demetrius also loves Helena. Les quatre amants sont dans la forêt. Lysandre et Demetrius aimaient tous les deux Hermia. Ils aiment maintenant tous les deux Helena. La sombre nuit, qui enlève à l'œil son pouvoir, rend l'oreille plus prompte à percevoir. Et tout ce qu'elle fait perdre au sens de la vue, doublement à Louis, elle le restitue. Ce n'est pas mon œil, Lysandre, qui t'a trouvé. Mon oreille, je l'en remercie, vers ta voix m'a guidée. Mais pourquoi cruellement m'as-tu quitté ainsi? Pourquoi resterait-il celui que l'amour presse de partir? Quel amour pouvait presser Lysandre de me quitter? L'amour de Lysandre qui ne lui permettait pas de rester. La belle Helena qui rend la nuit plus dorée que tous ses orbes de feu et ses yeux de lumière là-haut. Pourquoi me cherches-tu? Ne sais-tu pas encore que c'est la haine que je porte qui m'a fait te quitter? Vous ne dites pas ce que vous pensez, cela ne se peut pas. Lysandre, garde ton Hermione, je n'en veux plus. Si je l'aimais jadis, tout cet amour n'est plus. Mon cœur ne fut chez elle qu'un hôte de passage, et le voilà de retour chez lui, chez Helena, pour y rester. Maintenant je vois qu'ils se sont ligués tous les trois pour tramer ce jeu perfide qui m'outrage. Hélas, ô escamoteuse, gangrène du bonheur, voleuse d'amour. Quoi? Êtes-vous venue de nuit me dérober le cœur de mon amour? Fie, fie, quelle comédienne! You puppet, you! Marguerite? Ah, c'est ça. C'est donc cela, le jeu. Maintenant, je comprends qu'elle a fait quelques comparaisons entre nos deux tailles. Êtes-vous donc montée si haut dans son estime parce que je suis si naine et si petite? Je ne suis tout de même pas si petite que mes ongles ne puissent parvenir jusqu'à tes yeux. N'aie pas peur, Helena, elle ne te fera pas de mal. Non, monsieur. Si vous prenez son parti. Va-t'en, naine. Inutile aventure. Chien d'enchétif. Grain de chapelet. Gland de chêne. Away, Éthiopienne. Hang off, thou cat, thou bird. Out, honey tata. Out. Vous, mademoiselle, toute cette confusion est à cause de vous. Ô nuit accablante. Ô longue et pénible nuit. Abrège tes heures. Qu'un réconfort brille de l'est pour que je puisse à la clarté du jour rentrer à Athènes. Et toi, sommeil, qui parfois ferme l'œil du chagrin, enlève-moi un instant à ma propre compagnie. Jamais si accablée, jamais si malheureuse, trempée par la rosée, déchirée par les ronces, je ne peux me traîner ni avancer plus loin. Jusqu'au lever du jour, ici je veux m'étendre. Night makes confusion between genre possible. A Midsummer Night's Dream is a comedy, but this scene also contains tragic elements. The two women suffer. They lose their lovers, and they argue with each other, and, as a result, their friendship is destroyed. The scene ends with the two women wishing for the return of daylight, and when day finally arrives, order is restored. La scène dont je vais vous parler est encore une fois extraite du Songe d'une nuit d'été, puisqu'il s'agit de la scène finale de la pièce, qui est une scène de réconciliation sociale dans laquelle trois couples sont réunis de nuit pour assister à une représentation donnée en leur honneur. Thésée choisit finalement d'assister à une représentation de la tragédie de Pyramé Thisbé, jouée par une troupe d'acteurs amateurs. Ces acteurs amateurs, par cette tragédie, tentent d'endosser un statut noble de héros tragique, ce qui montre une des fonctions principales de la nuit, qui est le renversement des statuts sociaux. Cependant, ceci aboutit à un échec, puisque la tragédie est transformée en comédie burlesque, car les acteurs ne maîtrisent pas les codes de la tragédie, ce qui donne lieu à des allusions licencieuses, un vocabulaire trivial, ou encore la personnification des objets propres à la scénographie sur scène, tels que par exemple la lune. En particulier, cette personnification de la lune qui montre un questionnement de la nuit dans le théâtre,
un questionnement qui est synthétisé dans le monologue de fin de Puck, qui sous-tend l'idée que toute pièce est en partie créée par l'acteur, à la fois ombre métaphorique, et par le spectateur dont l'imaginaire recrée la pièce. If we shadows, si nous, ombres, have offended, vous avons offensé, think but this, pensez alors, and all is mended, et tout est réparé, that you have but slumbered here while these visions did appear, qu'ici vous n'avez fait que sommeiller lorsque ces visions vous apparaissaient, and this weak and idle theme, et ce thème faible et vain, no more yielding but a dream, qui ne crée guère qu'un rêve, gentles, do not reprehend, gentils spectateurs, ne le blâmez pas. If you pardon, we will mend. Pardon, nous ferons mieux la prochaine fois. And as I am an honest Puck, aussi vrai que je suis un honnête Puck, if we have unearned luck now to escape the serpent's tongue, si nous avons la chance imméritée d'échapper à vos sifflets de serpent, we will make amends here long. So, good night unto you all. Good night.